nagabejanita di Parmingkota Sadarion tersurat di Matius 12 ayat 1 di ayat 10. Matius 12 ayat 1 di ayat 10. Tajanama masikat pasor. Alai dibuka buka itu di hari parjolo tu salpu sabadi Roma si Maria Magdalena do si Maria nasada manikir tanah mani. Alai rumah masa lalu ayuan susul dan Tuhan yang jalan sahabat dimulang dari lalu dia pasang. Alai song hilap do rupana idau saksak do lusna song hapu. Jadi akal rumah terjadi di hari dia manusia kirana mati. Alai inna susuani mamadok warokwani punang hamu magiar ay kumoto di dulu hamudo Yesus naum di parsilakon. Dan bison di bana ay numpa di bana somo manjo naia somo hampa iya Atok mahamulahu waka sisian nai paruaho nau hehe bana siang namate. Jadi jodonan na do hamu tu Galilea disima idomu ibana nunga kukabuai kamu. dumi atau manusia dalam siang ini Maria ibu awas itu manusia malu manusia alam apa sesiana. Disima ro Yesus madapot kon nasida ni nama dame mani kamu. Tungi di pajorok nasida ma dihawan mapakna uhut manukka tujulona. Jadi Yesus manusia unang Maria lama lalu menurut apa ibu Galilea disima Zero saat di bukit. Selamat Paskah madi kasaruhna. Selamat Paskah. Diamunak kadongan Oma Ari Lasliroka di Sandok Kala Kristen maka lason hamunangan di Tukatai Lako mangalehon kemuduan mangalehon Lasliroka alanunga salku nasa parukilo drositonon jalan ngagaru nang sorok di kamatean marhide-hide wasoni tuhatai di kakikeo di Kristus monotaingon dumate Tuhan Yesus di gau silang masado diberitakan di hati-hati angkatan dakalongangan imamarite-hite na magkolong sa doktor tibiyon imamarite-hite na rolalo na bulon jala marite-hite na maribak hire-hire na dibagas joro sa toro sa tukicang
tanda halongangan do tutu natuat suru-suruan di Tuhanisia dua-dua na marupahon sumon ilap do na maruluson na saksak somong apo. Jana tanda halongangan do katabuan di suru-suruan ni manggulang batu tutup di tanoman di tempat lain. Na masong tung mapakorong tuangka marjaga di hati kayu jala bola kanondok na sidang ala di liar di rumah na sidang laus togondo di buka-buka itu rodo dua halak perempuan na markowar si Maria Magdalena dogon si Maria na sadanani imalah humanik tanomanik dinasahat si Maria Magdalena rakdolonganna tu tanoman itu hatai jalanungan masa pangeheo di Kristus siang namati los suru-suruaniro na pabotohon tu parutuani hamamasa ni kahihyon di tuhatay. Di amunang karongan di bagasan ng di pabotohon suru-suruani tu parutuan pabuwa ng kahihyon tuhatay los disido dilehon suru-suruani sana apa na macerangkas jala bagitehon padokan di suru-suruani itu parutuani unang kamu mabiyang ay kuboto diluli hamudo Jesus na unipersidakon dan disonibana ay nunga kehibana somon na nilok nagyan pajonong hamuma ida hamuma inganan hapeakan nai di hamunang kadongan diboto suru-suruanino sumudia ma pagkorkon ni hamamati ni tuhatay diganong pagkinalaan ni na magigukto ibana nang dirohan ni sa ang kasisiyan na yun. Diboto suru-suruanino matsepocho situpak kinalaterohan na sila. Alanino may najumulo suru-suruani mandok tu parupuani unang kambabiyang. Ay moro di bagasambiar jolman tung maolo mancano barita na iparo. Ay moro di bagasambiar jolman tung mancay maolo mancano ang kabarita. Ala tungodo tong nasida di bagasambiar di hati-hai ala ni paporkon ni karajaw ni Romawi nasay mangalehon penindasan tu si unton Kristus di hati-hai mananggali rohanian asamoy tiur pikiran marningon akanaw di hatahon Jesus nasida asa terjaro kanasida pabuan at tulo hege Tuhani di hamunang kadongan na hinoktok ni Tuhan Jesus dang saay kulan parupuani uboto pabuan ng hege Tuhan taisian tanomani di pasarat suru-suruanino ulaw pagpubasyo tu parupuan na duway iman lang mamaritawa ng hege Tuhani siyan namati
dina. Jaladak kolam ada, jaladak kolam barita be. Alanunga Yesus sendiri patarida udinina. Bahwa nuke imana sian namati. Perjumpaan di Yesus no tak kasih sianida dan kolam perjumpaan samping. Video Yesus no nang daun nasida. Asabugas nasida. Memberitahu bahwa hidup di Yesus ini. Hidup Yesus makin nasida. Unang panggabiak. Ay dipakilala Yesus ini. Udang ditantangan siya Tuhan nasida. Lah memberitahu itu. Asing ini kalau jauh. Iko na luman nasida do tantangan. Siyan pangunggomi ni harap umawi. Asatong tulus sahat bariday. Iko bolong do siyan nasida rohabiak. Dia munak garongan na kinokop ni Tuhan Yesus. Nung ngahehe Tuhan tay. Suruh debatan, suruh Tuhan na manok